Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Koopkrachtversterking. Fa fu meki yu moni bai moro sani. Bai powa ben de na talmenti di granlanti e kruderi nanga wrokoman, sosrefi businessman orga. Dati meki presidenti Chandrikapersad Santokhi ben kan taki na Tak nanga Yu Pres dati a yari disi e tron wan moro betre wan. Den fosi ston mesre kba fu kraka hori baka gi a pipel. Belasting piki edemoni fu ala mun moni seti so fasi taki ala mun moni no e koti moro leki bifo. Bigisma, malengrisma nanga mofina, den stonti e opo bigin fu maart di e kon. Van grassroot tot ondernemer en om respectievelijk her- en bijscholen van werklozen en werkenden. Fu soboto tu kruktu anu sma, lespeki yere, kon tron lespeki businessman, dati na a fraga fu Stichting Productieve Werkeenheden, di langa yepi moro ete gi neigi sma di ben teki syatu skoro. Caribbean Development Bank dompu a moni fu meki yongu sma di mankeri skoro wantu fasi, wantu fiksi ini a aladei libi, fu den kan feni den pasi nanga wan lespeki wroko. Wan fu tru Basic Need Trust Fund bari wroko project. Ministri Albert Ramdin fu Bebes e dyaranti taki granlanti wani fu kondre afersi e kon na doro kruderi leki krin wenkri grasi, transparansi. Info di e panya no mu loslosi efu borbori. Moro srefi, granlanti wani fu kibri hori, beskerm, kraka nyunsuman ini den wroko nanga den libi. Tuderoko 8 februari ministri ben miti kruderi adyen nanga Surinaamse Vereniging van Journalisten, SVJ, fu oli grati a aladei wroko fu nyunsuman nanga granlanti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.